Azul i tal yiwet, azul i yal yiwen. Aql-aɣ di taddart.tv. Tagi d tasgilt, d tasgilt idles-nneɣ. Ass-a, aql-aɣ d Dda Lḥasan Ziyani, d Dda Ɛli Ɛekkac. Awal ad yili ɣef tmedyazt. Anwa i d Dda Lḥasan? Dda Lḥasan, tessnem-t. Yeɛni akkagi kan s lḥir, nezmer ad d-nini Dda Lḥasan, d netta i yessulin agraw Ideflawen, yid-sen arkulli. D netta i yuran diɣ, nezmer ad d-nini, ad d-nesmekti kan aṭas n tezlatin, mačči yiwet n tezlatin i yura, yura tidak n Ideflawen, diɣ yura icennayen nniḍen. Dda Lḥasan d ameɣnas, Dda Lḥasan d aselmad, Dda Lḥasan d amedyaz, Dda Lḥasan d amaru. Dda Lḥasan yettaru s teqbaylit, s tefransist. Nezmer ad d-nadder akka acu yura, yura aseggas n 2004 Le Soupir, yura-t ar tezrigin Centre d'information documentation ACA di Montréal. 2005 Tijeǧǧigin n wawal di tezrigin Le Grenier. 2007 L'énigme, tizrigin Voix Libre. 2013 Le bon vieux temps, di tezrigin Voix Libre. Tamedyazt ur nezmir ara ad nemmeslay ɣef tmedyazt ma yella ur d-nuddir ara Si Muḥend U Mḥend, Ccix Muḥend Ulḥusin, Lbacir Amellaḥ, Yusef Uqasi, Ben Muḥemmed d wiyaḍ merra, mačči d yiwen. Taqbaylit-nneɣ tedder s tmedyazt, s wawal, tajmilt i yimezwura-nneɣ. Yid-neɣ daɣen Dda Ɛli Ɛekkac. Dda Ɛli Ɛekkac, netta daɣen d amedyaz, d amaru, d aselmad. Dda Ɛli Ɛekkac yella d aneɣmas di ṛṛadyu tis snat, d amedyaz, akka d-nniɣ d aselmad, d tafransist d tɣamsa di Marikan. Daɣen, nezmer ad d-nini Dda Ɛli yura ammud isefra, imi isemma Tafat, di tezrigin Acal. Akken yessuddes diɣen tikit rebɛa iḍebsiyen, nezmer ad d-nini rebɛa les CD, yexdem asefru, tamedyazt-ines, anda i t-icebbeḥ s uẓawan, dɣa yiwen yella deg-s Dda Lwennas Xelwi, ad fell-as isuref, iɣsan-ines di talwit, d wiyaḍ diɣen tikit ileɛben, ttqeṣṣiren aẓawan, nezmer ad d-nadder ameddakel-ines, ukud ixeddem Salem Kerruc, d umeddakel-ines Fataḥ Qasi. Ihi, s lḥir, s lḥir d ameqqran, nebɣa ad nsel i Dda Lḥasan, asawaḍ ad as-t-fkeɣ i Dda Ɛli Ɛekkac. Atan Ɛli, usawaḍ ar ɣur-k. Tanemmirt a gma Lmehdi, tanemmirt i taddart-nneɣ i ɣ-d-imudden tagnit akken ad nemlil ass-agi. Kina tanemmirt aṭas a Lmehdi, d kečč i ɣ-d-yessemlalen ass-agi, tajmilt-ik d tameqqrant. Daɣen tanemmirt tameqqrant i Dda Lḥasan Ziyani, i d-iqeblen tinnubga-nneɣ akken ad d-nemmeslay ass-agi ɣef wayen i ɣ-yeɛnan, ɣef teqbaylit, ɣef tmedyazt, s lferḥ d ameqqran i k-id-nemlal ass-agi, a Dda Lḥasan Ziyani. Ameslay d Dda Lḥasan Ziyani, d ameslay i ilaqen ad yekk sebɛa n wussan, sebɛa n wuḍan, imi di Lḥasan Ziyani, mačči yiwen Lḥasan Ziyani i yellan. Yella Lḥasan Ziyani amedyaz, amyaru, amusnaw deg uḥric n les maths, d argaz n tsertit, d ameɣnas s yizerfan n umdan d tugdut. D acu kan, ass-agi ur nezmir ara ad t-id-nekfu yakk deg yiwet n tedwilt. Ass-agi ameslay ad d-yawi ɣef tmedyazt. Ẓriɣ ur zmireɣ ara ad s-iniɣ i Dda Lḥasan Ziyani anwa ara tferneḍ, anwa Lḥasan Ziyani ara tferneḍ, d amusnaw n les maths, neɣ d amedyaz, neɣ d amyaru, neɣ d argaz n tsertit. D acu kan, am akken neẓra, win ittarun isefra, tamedyazt seg-s i yebda, seg iseggasen n 60, 70, imi iɛac iseggasen n tegrawla, syin akkin iɛac ayen akk i d-yellan di tmurt. Asteqsi ad k-iniɣ, azul fell-ak a Dda Lḥasan, ansuf yis-k. Azul a Ɛli, azul a Mehdi. Nettu ur d-nniɣ ara ula d azul-nni. Amek a Ɛli? Nettu ur d-nniɣ ara ula d azul, azul fell-ak. Azul fell-awen. Lxir ur ifut. Akka. Tanemmirt-nwen akk, kunwi i ɣ-d-yefkan tagnit i wakken ad d-nessukk awal ɣef tmedyazt. Am akka d-yenna-k Ɛli, anwa Lḥasen ad nebdu? Ma akka, ak-iniɣ ma nekka-d ɣef tmedyazt kan, tamedyazt tesdukkel-itent yakk. Akkagi, d awal, d awal. S tidet, d awal, d awal s uzal-is, imi di tmedyazt ara naf akk dinna, deg usefru, xas ulamma tikwal asefru ur t-id-iferru ara, mačči yiwet, lameɛna asefru, akken s-qqaren asefru s teqbaylit, iferru-t-id. Ihi, ma nezmer ad nebdu, a Dda Lḥasen, ad k-nesteqsi akka, kemmini, amek armi d-tufiḍ iman-ik deg unnar-agi n tmedyazt? Amek i d-tkecmeḍ ɣer tmedyazt? D tamedyazt i d-ikecmen ɣur-k, neɣ kečč i ikecmen ɣur-s? Allah, akka i ilaq ad yili usteqsi exactement, ayen-ak Muḥya. Ur cfiɣ ara ma d tamedyazt i d-ikecmen ɣur-i, neɣ akka i ikecmen ɣur-s. Imi deg wasmi d-cfiɣ kan akka i yiman-iw, leqdim n zzman, deg mi d-cfiɣ i yiman-iw, yerna waqila ixxamen n Leqbayel akk akkagi, akka i d-nekker, nekk ufiɣ-d yemma thedder ala s isefra, s lemɛun, s teḥkayin, s temɛayin. Ufiɣ-d baba daɣen d yiwen i iḥemmlen aṭas, notamment Sliman Ɛazem, yerna ma d-isɛeddi tuɣac-is, ilaq ad nessusem i wakken ad ɣ-tent-id-isefhem. Yerna din yakan icuba, c'est sûr, din i bdiɣ tasertit. Deg wayen i d-isefham baba, ad iɛfu Rebbi fell-as, ɣef Sliman Ɛazem yakan. Akka, deg-s i d-nekker. Tamedyazt, deg-s i d-nekker. U mačči d lḥaǧa meḥsub i d-nelmed deg uɣerbaz, neɣ mi nekker-d deg-s i d-nemɣi. Neḥfeḍ-itt-id akka, nuɣal nefhem-itt, almi d asmi nuɣal nettaru-tt. Ur ẓriɣ ara mi lazem ad tt-id-résumiɣ akka-yi. D ayen i yellan, a Dda Lḥasan, am akka, imi nezmer ad d-nini d akken lakul-nneɣ amezwaru di teqbaylit, d ayen akka i d-nelmed deg uxxam, s imawlan, lejdud, dɣa am akka d-tenniḍ, tamedyazt, inzan, timucuha, yeɛni lakul-nneɣ amezwaru nnig lkanun, syin i d-ikka, d ayen i yellan. Ma yella win, yeɛni amedyaz i k-ijebden, tbedreḍ Sliman Ɛazem, ẓriɣ d yiwen seg wigad umi tesleḍ, ma llan kra imedyazen i k-ijebden, tḥemmleḍ ad tesleḍ i yisefra-nsen, syin akkin tuɣaleḍ teṭṭafareḍ ad tissineḍ fell-asen, ma tzemreḍ akka ad d-tbedreḍ akka seg-sen kra. Nekkni, awal tenniḍ-t-id akka, nekkni nekker-d s tmucuha, d temɛayin-agi, d lemɛun, d wakken i d-nufa rrif lkanun. Ma yella, zemreɣ ad d-iniɣ taqbaylit akk, yal taɣawsa i d-ddmeḍ deg-s d asefru. Ameɛna, llan sin i yettwassnen, yezmer lḥal akter wiyaḍ akk-ya, am Si Muḥend U Mḥend d Lbacir Amellaḥ. Wiyi d widak i yuran aṭas. Bon, Si Muḥend yura-d fell-as axi Mulud Mɛemmri, Mulud Ferɛun aṭas i d-yuran. Lbacir Amellaḥ yura-d fell-as Kamal Buɛmara, ixdem la thèse-ines fell-as. Yura-d ula taktubt, yerna atta sɛiɣ-tt tektubt, atta dayi. Sɛiɣ-tt, meɛna ur k-tt-id-ttakeɣ ara. Ad teslim ɣef Dda Kamal, ad iwali tadwilt-agi, ad teslim fell-as. Akka, ṣṣawat ɛeslam-ik. Nekkni, deg tamaṭ-nneɣ, Lbacir Amellaḥ ikcem-aɣ mliḥ, mliḥ, mliḥ. Nufa-t-id, ḥekkun-t-id akk yemɣaren, timɣarin, yerna am akken netta daɣen yella mačči kan d asefru deg isefra, yella daɣen d aḍebbal, yettɣenni, icennu. D ayen i t-iǧǧan yettwassen, donc am iḍebbalen ẓriɣ teddun akkit deg lɛerc ɣer wayeḍ. Nufa-d imeslayen-is, imeslayen-is uɣalen d lemɛun, mačči kan alamma yenna-d yiwen asefru, meɛna wi kan, akken i s-yenna Lbacir Amellaḥ, akken i s-yenna, ama, yeɛni, sin-ayi zemreɣ ad d-iniɣ, sin-ayini uran deg uqerra-nneɣ, ur sɛiɣ ara tarewla akk deg-sen. Ulamma après, bien sûr, llan wiyaḍ, Ccix Zerruqi, Sliman Ɛazem, Ccix Lḥesnawi, aṭas, aṭas. D acu twalaḍ tamedyazt-agi yettusemma win yessefruyen, akka s umata, ma yella d tikci, yeɛni tettunefk-as tmedyazt, neɣ d netta i tt-yettafen, neɣ d tamedyazt i d-yettasen ɣur-s, ansi d-yettagem, yeɛni tilufa-nni, ma zemreɣ ad k-iniɣ akkagi s yiwen n wudem n tmedyazt, ma d kečč ara yarun asefru, neɣ d asefru ara k-yarun, amek i tḍerru i tmedyazt? Tura, acu ara k-iniɣ, ma d tamedyazt n tidet, xaṭer ma yehwa-k ad nehder fell-as tikkelt nniḍen, amek i s-qqaren deg trumit, tella la poésie, tella la prose. Xaṭer tura asefru, mačči kan ma yesɛa lqafya, yesɛa lmizan, ad t-nsemmi d asefru. D snat tɣawsiwin i yemxalafen. Asefru, akken i t-ttwaliɣ nekki, asefru d netta i d-yettasen, umedyaz. Xaṭer ad tili, llant leḥwayeǧ imdanen akk ttɛeddayen fell-asent kan akka, ur tent-ttwalin ara, ur sent-sellen ara, ur tent-sraḥayen ara. Amedyaz yezmer ad iḥbes ɣef ulac, ad iḥbes ɣef tweṭṭuft, ad iḥbes ɣef teɛwint, ad iḥbes, yal ḥaǧa yezmer ad iḥbes ɣur-s. U taɣawsa-nni neɣ awal-nni yezmer ad yili d awal, yezmer ad yili d ṣṣut, ad s-d-awi, ad tegri deg yiwen n ttexmam, yezmer ad tawi deg yiwen n ttexmam, uma awal ad yernu f awal, ṣṣut ad yernu i ṣṣut, alma yuɣal d asefru. Nekki ur nwiɣ ara belli yezmer i wad kan k-yini ad ɛeddiɣ ad aruɣ ass-agi, ad aruɣ asefru. Winna mačči d asefru, winna c'est de la prose. Winna ma qesdeɣ-d, ur ẓriɣ ara nekk, sɛiɣ tajmaɛt azekka, ad s-neɛjeb, ad ɛeddiɣ ad aruɣ d acu ara d-iniɣ, d acu ara xedmeɣ azekka. Asefru mačči akken. Asefru n tidet d netta i d-yettasen. Ad d-tas am akken s-qqar une image, neɣ un son, neɣ un flair. Ḥaṣun, yiwen wawal, taɣawsa tameẓyant kan akka, umbeɛd ad tettnerni. Awal ad k-ittḍeggir ɣer wawal, ṣṣut ad k-ittḍeggir ɣer ṣṣut, alma yuɣal-d d asefru. Tura umbeɛd, mi ara d-yili yiwen yura-t, yezmer ad iqeɛɛed cwiya, winna, amek i s-qqar, i ccbaḥa, yezmer ad iqeɛɛed. Mais ayen illan akkenni, le fond-nni-ines, tidet-nni-ines akk, aynat, tament-nni-ines akkit, tinna tettas-d weḥd-s. Iman-is i d-tettas. Dɣa mi d-tewwiḍ awal ɣef usefru akked awal neɣ ma nezmer ad s-nsemmi s teqbaylit, axaṭer s teqbaylit awal-agi la prose d amaynut, donc ad d-tiniḍ asefru, la prose ma nezmer ad s-nini d awal am usefru, aṭas i yettwalin ahat la prose ur tewwiḍ ara ar tseddart usefru. Am akken i la prose tettwaḥqer, abeɛda ɣur-neɣ nekni di tmedyazt n teqbaylit, imi la prose d taɣawsa tamaynut, ma neṭṭef tamedyazt taqburt, taklasikit n Si Muḥend U Mḥend, akked la prose, lukan taruḍ la prose s teqbaylit, ad k-inin d acu-t wagi, mačči d asefru. Amek i tettwaliḍ lqima-nsen? Ma yella la prose tesɛa lqima tewweḍ ar tseddart usefru, neɣ d asefru i yeɛlayen ɣef la prose? Amek i tettwaliḍ taluft-agi? Tura, wa yezmer ad k-d-iniɣ, idelsan n ddunit merra, yezmer ad k-d-iniɣ balak d asefru i yeɛlayen cwiya. Acuɣer? Ɛla ǧal n ccbaḥa-nni-ines, l'esthétique-ines akkit, asefru yesɛa lmizan, asefru yesɛa la rime, lqafiya. Asefru yesɛa kra n ttṣawer, des images, la prose, annect-a akkit, tzemreḍ ad d-tiniḍ ulac-it. U nekkni daɣen, nekkni ɣur-neɣ Leqbayel, il y a une autre particularité. Imi nekkni lfen, tzemreḍ ad d-tiniḍ d lɛib akk yiwen lweqt. Ttaggaden-t yemdanen. Donc, i wakken ad iɛeddi, ilaq ad icebbeḥ mliḥ, ilaq alma yella d asefru igerrzen, i wakken ad d-yaf abrid amek ara iɛeddi ciṭuḥ akka. Mulac ad yuɣal d zzyada umeslay. Dɣa nettwali am akka di tmedyazt teqbaylit, yeɛni amek tembawel si zik, amek i tbeddel, yella-d ubeddel, axaṭer tura lukan ad neḍfer kan abrid-nni aqdim n Si Muḥend U Mḥend, ahat ass-agi kra twalid am akken yeǧǧa-t lweqt. Kra akinin d tin d taneṣlit, win ur nexdim ara am Si Muḥend U Mḥend, ur yeṭṭif ara, isem-is, tajaddit neɣ taqbaylit. Amek i tettwalid di temsalt-agi? Xaṭer ass-agi aql-aɣ newweḍ-d gar sin iberdan. Tura, am tɣawsiwin nniḍen akkit, yella wayen ara teddmeḍ, yella wayen ara teǧǧeḍ. Tura, c'est sûr que lweqt yettbeddil. Donc, les exigences, am akken ad d-iniɣ, zzman ttbeddilent, meɛna yella wayen ur nettbeddil ara. Tura, style n Si Muḥend Lbacir Amellaḥ yecbeḥ. Ulac, yeɛni, d ayen icebḥen, d ayen igerrzen. Mais d acu, yella wayen ara ibeddlen. Un exemple, am Si Muḥend neɣ Lbacir Amellaḥ ttarun souvent asefru deg-s tesɛa izelman. C'est des neuvaines. Tura ma yella tikti d tameẓyant, am tlufa ɣef wacu i yessefruy Si Muḥend Umḥend. D tiɣawsiwin timecṭaḥ, d lḥalat timecṭaḥ, akka yezmer ad d-yawi deg tesɛa izelman. Oui, yezmer yiwen ad iqqim complètement ma yehwa-yas deg ṣṣenf-nni. Meɛna nekkni tura, mi i ibeddel lweqt, neggar iman-nneɣ i wakken ad d-nessefru ɣef tiktiwin timeqqranin cwiya. Abeɛda ma nxeddem ɣef tsertit, mačči d lḥaǧa ara d-tiniḍ deg tesɛa izelman. Tewɛer. Yella wayen ara d-tiniḍ, mais ilzem rebɛa, xemsa, akken i wakken ad d-tessefruḍ akk tikti-nni i k-yehwan. Donc, si tu veux, ɣas ma teqqimeḍ deg lmizan-nni n Si Muḥend Umḥend neɣ Lbacir Amellaḥ, mais ad s-d-ɛawdeḍ acḥal tikwal i wakken ad d-tekfuḍ tikti. Yella daɣen, ma twaliḍ akkagi lebni usefru, ad tcabiḍ txeddact deg yibiw, yella uɛeqqa, yella yecrem. Amek tikwal, yella di kra n tegnatin, di tmedyazt, ad tafeḍ d icrem-nni i yugaren ayen yellan daxel, tikwal d aɛeqqa-nni i yugaren icrem. Amek ad d-yili, axaṭer ass-agi, la norme, axaṭer kra, ula deg uḥric n ssinima nniḍen, qqaren-ak ass-agi, tasekla neɣ deg isura, tuɣal am akken d lluzin i d-issufuɣen ṭumubilat. Ttemcabint akk ṭumubilat-nni. Ma yella yeɛni di tsekla, di tmedyazt, d ayen yelhan ad d-yili wayen-nni, neɣ ilaq tikwal bnadem ad yeffeɣ si lqaleb nniḍen, ad yeffeɣ i ubrid, ma nezmer ad s-nsemmi akka. Tura, yal taɣawsa, amek ara t-id-nini s trumit, il y a toujours le fond, il y a la forme, hein? Akka. Yella wayen yellan daxel, am akka i s-d-semmiɣ tament-nni ara d-tsemmiḍ deg winnat, akk yella uḥbul-nni ines. Akka. Malheureusement, kra wanda i yekcem le commerce, anda i tekcem lbiɛ u cra, aɣ-d-zzenz, tiswiɛin, yezmer ad yili am akka i s-neqqar akken s teqbaylit, d isem akter n yilem. Akka. Llan, effectivement, llan isefra, llan s tuɣac, llan des fois tiktabin akk ya, d isem akter n yilem. Ilem, c'est le contenu-nni, hein. Anda i yekcem le commerce, obligé ad tili l'industrialisation, ilaq leḥwayeǧ ad d-ffɣent am tgaṭutin si lkuca. C'est normal, c'est au détriment du fond. Au détriment du fond, malheureusement, di yal ḥaǧa akka. Ama deg lfennayen-nneɣ, ama deg ssinima, ama imdanen ils privilégient ayen ara iɛeǧben i yimdanen kan akka, s lxeffa, ayen ad d-yawin idrimen bla leɛtab, ayen deg wacu ara iɛic, min icennun akken am l'éditeur-nni, xaṭer llant les pressions-agi, justement, l'éditeur, le producteur, wihin, tihin, uɣalen ssufuɣen-ten i leɛqel-nsen, meɛna daɣen aṭas daɣen i yefkan tayet i wannect-a, aṭas i yefkan tayet, aṭas i yefkan afus i wannect-a, awi-d kan i wakken lɛibad ad ḥerrken, ur sɛin ara aɣbel, ur ttwaceɣben ara mliḥ s yidles, ur ttwaceɣben ara s uzekka, yidles-a-nneɣ anda ara yeffeɣ. Ah, netta ayen i nxeddem akka tura, mi la ɣ-isuffeɣ ɣer wayen ilhan, neɣ ad nettqellib kan tin n wass-a u tɛeddi. Dagi i yella cwiya lxilaf gar tektiwin. Dɣa ad nuɣal s annar nniḍen, ayen yeɛnan ayen umi qqaren asefru akked wawal, yeɛni ameslay kan, neɣ la poésie akked, yeɛni un poète et un parolier. Axaṭer tura naf deg wigad icennun, ma ad d-ssufɣen di la cassette neɣ di CD-nni, ad d-yekteb parole et musique, ur d-yekteb ara poème et musique, akka. D acu d lferq gar-asen, ma ad d-tiniḍ, ça c'est un parolier, wagi d un poète, d amedyaz, winna yeqqar-d kan imeslayen d awal. Amek ara nesɣerbel gar sin? Amedyaz, un poète, d'ailleurs, yiwen umdan, Ɛli, yezmer Ɛli ad yili d amedyaz, u ad yili d aparolier en même temps, hein. Tikwal ad yili d amedyaz, tikwal ad yili d aparolier, tikwal, zemreɣ akka ad d-iniɣ, yiwen ad yili d amedyaz, mi ara yaru tamedyazt, yeɛni, mi ara ad yili d asefru-nni i d-yusan ɣur-s, u mi ara ad yili yettaru i yiman-is. Nekk akka, tikwal ay d-teɣli tikti, ad tt-aruɣ, ttaruɣ-tt i yiman-iw, ur d-cqiɣ ara mi yella yiwen ara tt-iɣennin, tɣenna neɣ ur tɣenna ara. Nekkini tehwa-yi-d akken i ketbeɣ-tt akken. Winna d asefru. Ma taruḍ akken d asefru. Mi ara tketbeḍ, ma taruḍ lḥaǧa, ɣas tesɛa, yeɛni, lqafiya, tesɛa lmizan, tesɛa akk, mi txedmeḍ s yiwen n lmeqsud, txedmeḍ i wakken ad tcekkreḍ lḥaǧa ihin, neɣ i wakken ad terẓeḍ deg tihin akkin. Winna d aparolier. Des fois même ixeddem sur commande. Des fois d wiyaḍ ara s-d-yinin ɣef wacu ara sen-d-yaru. Adɣa ma yerna yefka-ak-d lmusiqa, atan yerna yefka-ak-d lmizan, ur tezmireḍ ad txedmeḍ lmizan i k-yehwan. Winna c'est un sous-traitant. Nekk ad d-iniɣ c'est un sous-traitant de l'industrie de la chanson. Ittusemma ur d-itteffeɣ ara seg wul, akka i tebɣiḍ ad d-tiniḍ. Mačči s itteffeɣ-d seg uqerru. Sxa i wakken ad s-tedduḍ deg lebɣi i ucennay-nni, i wakken ad d-yini ayen i s-d-ihwan akken, neɣ ma yella yerna yefka-ak-d lmusiqa, atan yerna iḥettem-ak lmizan. Iqqen-ik akkenni, tettwaqqneḍ. Iqqen-ik, donc yuɣal d sous-traitant, d axeddam. Le sous-traitant, il fait l'approvisionnement, il est le chantier ucennay-nni. Lameɛna daɣen neẓra daɣen llan icennayen icennun tamedyazt, akka. Llan. Hat llan wid nitni tt-yettarun, ayagi daɣen, amek ara k-iniɣ, mačči yiwen ubrid i yellan, ur nezmir ara ad t-nesdukkel akk deg yiwet n tcekkart akken qqaren. Illa mi ara d-yili asefru yura. Mbeɛd iɛǧeb-as-d yiwen ucennay yecna-t. Ad iqqim d asefru. Asefru-nni ad iqqim d asefru, yesɛa lmusiqa sufella, yesɛa meɛna ad iqqim d asefru. Mi nekkini akken twala neɣ mi ara, amek ad d-iniɣ, aparolier, mi ara ad yili yura-t i wakken ad iɛǧeb i medden, neɣ ad iɛǧeb i ucennay-nni yakan, neɣ amek i s-d-iqqar Muḥya, iɛǧeb-iyi Muḥya, justement. Ini-as ukan i bɣiɣ ad wen-ɛeǧbeɣ. Ad wen-d-iniɣ kan ḥemmleɣ-tt. Baba-s yugi ad tettrum akk yid-i. Lameɛna, ur bɣiɣ ara ad d-iniɣ ayen i wen-iɛeǧben, qqareɣ-d ayen i yi-iɛeǧben i nekkini kan. Akka. Yiwen ma ad d-iqqar ayen i s-iɛeǧben i netta, ad yili deg tmedyazt. Ma yella yettaru-d i wakken ad iɛǧeb, mačči d tamedyazt. Mačči d tamedyazt. Ittusemma akken qqaren seg wul ar wul, ilaq ad d-iffeɣ seg wul akken ad yaweḍ s wul. Ad yaweḍ ar wul, exactement. Dɣa, ma nuɣal s asteqsi-nneɣ d gma-tneɣ Lḥasan, d acu i d azal i tesɛa tmedyazt i unegmu di tmussni n umdan? Yeɛni, ahat ass-agi kra tura, am akka nettwali, kra ɣur-sen am akken tamedyazt yeǧǧa-tt lweqt, efk-asen kan ttawilat-agi imaynuten. Amek i nezmer ad d-nini ass-agi, d acu tezmer ad d-tawi tmedyazt i wakken ad tennerni neɣ ad tegmu tamussni n umdan s umata? Tamedyazt. Meɛna, amek akken ad nhedder ad nettemsefham. Akka. Mačči ad nhedder ad nettemsewham. Akka. Tamedyazt, mačči les textes-agi, texte-agi ad d-nettaf icennun icennayen-agi akk. Tamedyazt, ma ad yili d asefru n tidet. Winna, d netta i d lsas n tmussni. Déjà deg lweqt, les Grecs, les grands philosophes mathématiciens, tout comme Aristote, yenna-t-id, yenna-ak point de connaissance, point de commencement à la connaissance que la poésie, que l'émerveillement. Or, l'émerveillement, c'est ça la poésie. Xaṭer amedyaz amek i ixeddem? Amedyaz, amek i d-nenna zgelli, ad iɛeṭṭel f tɣawsa neɣ f kra lḥala. Lḥala-nni medden akk i tettwalin am akken d ulac, netta iwala deg-s kra. Yella wayen i iwala deg-s. Ad iɛeṭṭel fell-as. Ad d-imeslay fell-as. Yella wayen ara yessimɣur deg-s, yella wayen ara iḍegger deg-s. Mi ad tili kra n tɣawsa i t-iceɣben, ad tt-id-yessimɣur. D win i d l'émerveillement, am i yeqqar l'émerveillement. Ad yetɛeǧǧeb kra n lḥaǧa-nni. Arma yetɛeǧǧeb umedyaz. Bac umbeɛd ad iddu zzman, mačči kan meḥsub azekka-nni kan, yezmer ad iddu zzman, ad t-refden les philosophes. Akka. Philosophe umbeɛd ad irfed lḥaǧa-nni, ad iqelleb acu tamiwin i tesɛa akkit, wacu les aspects, wacu les côtés, wacu les facettes. Atan tebda déjà, yebda usqerdec deg-s. S wamek umbeɛd ara telḥeq ɣer la science. La science, qu'est-ce qu'elle fait ? Elle prend, ayen i d-yenna akken le philosophe, elle évalue, elle mesure, elle quantifie. Dɣa mi ara telḥeq ɣer dinna, dinna i yemmut umedyaz. Donc, yeɛni, pour résumer, tamusni tettlal-d deg tmedyazt. Akk, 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 ma tebɛeḍ amezruy, akk tilufa timeqqranin, yeɛni, yellan deg ddunit-aya. Am taluft-aya d lqaɛa i idewwiren i yiṭij, neɣ d iṭij i idewwiren i lqaɛa, acḥal i ssefran fell-as yemdanen i yetɛeǧǧben ayɣer tura iṭij-nni am akka, ayɣer i d-yettenkar syin, umbeɛd yetteɣlay sihin, ayɣer d azeggaɣ yettaḍal d awraɣ, d imezwura d imedyazen. Xaṭer aṭas, aṭas uqbel ur nwala ara akk annect-nni. D imedyazen kan i t-iwalan. Asmi i ssefran fell-as, umbeɛd les philosophes nnan-as taluft-ayi d tidet. Amek akka tura? Yal ṣṣbeḥ yettekkar-d sihin, yal tameddit yettruḥu sya, yerna sin yettali-d, yettali-d, mi ara yeḥmu lḥal akken akk atan yettali usawen-agi deg yigenni. Amek ad d-iniɣ, ils ont analysé la chose de façon plus fine. Umbeɛd i d-kkren les mathématiciens, physiciens n lweqt-nni, ils ont mesuré les choses, ttwalin tili-nni, ah, ufan-d, ouais, d tidet. Lqaɛa i idewwiren. Am akken tina, neɣ amek i s-qqaren, semḥ-iyi. Yella yiwen lemtel, ttɛawaden-t-id souvent, Newton. Newton, la physique, ssebba-ines tebda-d, iwala-d tatteffaḥt teɣli-d. Umbeɛd sin yexdem akk la physique, ayen, l'attraction. Ayen akk la physique s wacu nxeddem ass-a, fell-as i tebna. Alors, justement, en philosophie, kra yenna-ak, Newton, est-ce que c'est le premier qui a vu une pomme tomber ? Lekdeb. Lekdeb, mačči ala. Netta yakan, netta yakan, s yiman-is, acḥal tikwal i iwala tatteffaḥt neɣ lḥaǧa teɣli-d akka, si usawen truḥ d akessar. Mais ass-nni kan teṭṭef-it l'inspiration-nni. Donc, il y a un côté poète déjà ɣer Newton. Yetɛeǧǧeb, yetɛeǧǧeb mliḥ ass-n. Ayɣer tura i d-teɣli truḥ-d akka? Ayɣer mačči d asawen i truḥ? Ayɣer mačči yeffus? Ayɣer mačči zelmeḍ? Yebda umbeɛd ifelsef fell-as, umbeɛd iɛedda ɣer les calculs. C'est toujours, ur tezmir ara ad d-tili tmusni bla tamedyazt. Xaṭer bla axemmem daɣen, yella uxemmem daɣen, axemmem, allaɣ n umdan ad yettucewwel, ad ixemmem i wakken d acewwel-nni, d acewwel-nni i d tamedyazt. Ayɣer lḥaǧa-nni walan-tt akk medden ur ten-tcewwel ara, yiwen iwala-tt tcewwel-it. D tin i d tamedyazt, d win i d amedyaz, d win yettwacewwlen s tlufa-nni i zemreɣ ad k-d-iniɣ imdanen nniḍen ḥeqren-ten. Netta tcewwel-it, imeslay-d fell-as. Ur tessawaḍ alma d anda i tessawaḍ. Ahat la Terre qui tourne autour du Soleil, ẓer sani tessawaḍ. Fell-as akk i tebna tussna, seg wacu i nesseqdac ass-agi. Exactement. Dɣa ad d-rnuɣ kan deg wawal-ik mi d-hedreḍ ɣef Newton, ma nezmer ula d nekkni ad yini yiwen am Sliman Ɛazem am Newton, mi k-yenna d acu d ssebba-nni, am mi tezdeɣ deg-s twekka. Voilà. Sina tura ad d-asen les scientifiques ad analizin. Netta-nni akka, zemreɣ ad d-iniɣ Sliman Ɛazem d afiluẓuf, d amedyaz. Eh oui, mačči nwala akk tawekka deg tazart, ulac win ur t-nwala ara. Meɛna d Sliman Ɛazem kan d-imeslayen fell-as. Ih, netta yemmeslay-d ula ɣef twekka-nni daɣen d uḥitiw, ma tecfiḍ ɣef taɣect-nni nniḍen. Oui, yenna-yas akken i teččiḍ ara temmeččeḍ. Ara temmeččeḍ. Atan dinna kan, yettusemma, am akka d-tenniḍ, d awal s uzal-is, imi tussna, la philosophie, axaṭer la philosophie d axemmem. Ad txemmeḍ, syin akken ad d-asen imusnawen, ad d-as la pratique, yettusemma ad d-as, ad testeqsiḍ. Dɣa tamsalt-nni mi d-bedreɣ d Igrigiyen, tella temsalt ayen umi qqaren, yeɛni, tiɛubbja n wawal neɣ la rhétorique. Axaṭer daɣen i tmedyazt tura, am akka d-tenniḍ, yella allaɣ-ik ad yettucewwel, ad tettxemmimeḍ, lameɛna amek ara t-id-tiniḍ? D tin i d taluft. Amek i twalaḍ di temsalt-agi? Tin akk daɣen i tettekka deg tmedyazt. Xaṭer ad tili tekti wessiɛet aṭas, meɛna amedyaz ad tt-id-yini s sin wawalen. Ama akken akin Lbacir Amellaḥ, zgelli kan lliɣ heddreɣ, lliɣ ttmeslayeɣ d Ɛli Ideflawen, justement, la nhedder i tilifun, awal ittawi-d wayeḍ, nehder-d akka f Lbacir Amellaḥ, yak l'expression-nni, lmut teggar afus-is. Yak win izhan kra meqqar, ddunit laqrar, lmut teggar afus-is. Lmut teggar afus-is. Lmut teggar afus-is, ça veut tout dire, yenna-d kullec, dayen. Meɛna yenna-t-id s sin wawalen kan. Imer yiwen nniḍen izmer ad yekteb fell-as tawriqt kamel, wissen ma ad d-yessefhem akk annect-a. Netta yenna-t-id s sin wawalen. Neɣ mi ara k-yini, ala iḥeddaden n wawal ma fehmen-aɣ timtal, ɣef tyullizt d lxalat. Dɣa, awal-ik d ameqqran, a Dda Lḥasan, mi d-tebdreḍ tamsalt-agi, tewwiḍ-aneɣ s annar n yinzan, les proverbes. Aṭas i yettwalin akkagi di tmedyazt, yettusemma inzi neɣ lemtel, d netta, nezmer ad d-nini, netta i d la colonne vertébrale n tmeslayt n tmedyazt. Amek i tettwaliḍ, yeɛni, axaṭer winna d inzi, proverbe, winna d asefru, amek ara mlilen? Tikwal, deg isefra n Sliman Ɛazem, nettaf aṭas n yinzan, les proverbes, nettarra-t-id d asefru, ha? Llum yellan ɣef wuccen, yuɣal-d ɣef uyaziḍ, ad tuɣal. Amek? Llan imedyazen ttaddamen inzayen am akka i tenniḍ, deg wanzay ad d-yeffeɣ usefru. La plupart du temps tḍerru akka. Ameɛna daɣen, isefra ttaɣalen d inzayen. Akka. Mi ara d-yili asefru imɛen, ma d asefru yesɛa lmeɛna mliḥ, yal awal deg-s ad yuɣal d anzay. Wa yettak-d i wa, Akken d taɛwint, ttagmen-d, wa yettagem-d seg wayeḍ. Wa, c'est ça. Dɣa ad nuɣal, ma tebɣiḍ tura, ad nekcem s annar n tmedyazt n teqbaylit. Amek i twalaḍ leṣnaf neɣ udmawen n tmedyazt n teqbaylit? Tura, amek ara k-iniɣ, yella wayen tura umi d-necfa nekni, yella wayen i d-yewwi Dda Lmulud, yella wayen i ɣ-iruḥen ur t-nessin ara, axaṭer iruḥ, imi tameslayt-agi-nneɣ tebna aṭas ɣef timawit, ɣef l'oralité, d wagi d aɣbel ameqqran. Amek i twalaḍ, yeɛni, ma tzemreḍ ad d-tiniḍ leṣnaf-agi, udmawen-agi n tmedyazt teqbaylit s umata, acḥal i yellan, wigad umi d-necfa, axaṭer yella wayen umi d-necfi ara. Tura, aṭas n leṣnafat i yellan i ddunit akk, deg teqbaylit daɣen aṭas n leṣnafat i yellan, am akken Dda Lmulud imeslay-d fell-asen aṭas. Meɛna llan sin, zemreɣ ad k-d-iniɣ, llan sin n leṣnaf i mazal ṭṭfen ar ass-a, d widak i iɛummen. Ils sont plus généralisés. Bon, déjà pour catégoriser, il y a plusieurs façons. Nezmer ad ncatégorisé ɛla ḥsab la communication-nsen. Yella usefru qui est juste, qui est déclamé, yella win i yecnan, yella win i yuran kan akka. Tayini, c'est une certaine catégorisation. Mais tin f acu bɣiɣ ad d-hedreɣ d keččini, yecbeḥ Rebbi f les structures i yellan. Llant di teqbaylit, toutes les structures i nettaf deg tutlayin nniḍen llant di teqbaylit. Lameɛna, ttwaliɣ llan sin leṣnaf i mazal ṭṭfen seg Si Muḥend U Mḥend armi d ussan-agi-nneɣ mazal-iten llan. Tella la structure yakan n Si Muḥend U Mḥend, anda tesɛa izelman, tlata tlata, akked lqafya-nsen, A A B, A A B, A A B. Et puis, anda i yella tlata izelman imezwura, ils annoncent, qqaren d acu ara yilin, wis sin yettqeɛɛid, wis tlata iferru-tt. Iferru-tt, akka. Ad ddmeɣ Si Muḥend U Mḥend, par exemple, dinna wis tlata-nni daymen iferru-tt, yessaweḍ, ulamma netta d yiwen i yettamnen Si Muḥend, iwweḍ même armi d anda ihḍer-d deg umkan n Rebbi. Mi ara k-yini, iɛreq-iyi amek akka, meḥrumt deg ǧahennama, d aẓawali ur teḥqir, d yelli-s n lḥir, meḥrumt deg ǧahennama. Yeqqar-as ula Rebbi, Rebbi iteddu di nneqma. Rebbi iteddu di nneqma. Winna yenna-t-id deg l'annonce. Mais ɣer la fin, dik la fin, il tranche. Meḥrumt deg ǧahennama. Il a décidé, là, il y a pas plus grande décision que ça. Donc, yeɛni, yella le neuvain-ayi, Tesɛa Izelman, avec la rime AAB, akked lmizan, lmizan-ines ad yesɛu sept syllabes, 7, 5, 7, 7, 5, 7, 7, 5, 7. Wayi d yiwen, c'est le mizan le plus généralisé, meḥsub deg teqbaylit, deg wasmi yella ɣur Si Muḥend Lbacir Amellaḥ, iruḥ-d mazal-it ar tura. Yella yiwen lmizan nniḍen, mais j'insiste bien, nniɣ-d les plus fréquents. D win yebnan f setta izelman akked sebɛa les syllabes. Donc 6 fois 7. La rime alternée, elle est croisée. A, B, A, B, A, B. Après, ṣṣenf-agi yella deg-s tmanya, llan même widak yessawḍen almi d 10 neɣ 12. Meɛna ṣṣenf i yezgan, le plus fréquent, d wagi setta akked lmizan sebɛa. Et la rime alternée, A B, alternée plutôt. A B, A B, A B. Voilà, en gros, yeɛni, leṣnaf i yellan deg teqbaylit. Mais llan leṣnaf nniḍen, yella bu rebɛa, yella bu xemsa, yella, llan yakk. Dda Lmulud yemmeslay-d mliḥ fell-asen. Dɣa nettwali am akka d-nniɣ, ṣṣenf-agi aqdim aqbur, yedda akken abeɛda am iseggasen 60, 70, lameɛna seg iseggasen 70, s imedyazen ama d Muḥya neɣ d Ben Muḥemmed, wigi wwin-d udem nniḍen n tmedyazt, mačči am akken abeɛda Muḥya ass-agi, di tmedyazt-ines, yella wayen i d-yewwi Si Muḥend, yella wayen i d-yerna. Amek i twalaḍ, amek mlalen sin leṣnaf-agi, gar ma nwali tamedyazt n Si Muḥend neɣ Lbacir Amellaḥ neɣ n Yusef Uqasi akked Muḥya, d acu d-yerna Muḥya i tmedyazt-agi taqburt? Cakin, c'est pas facile à dire en quelques mots, mais Muḥya aṭas i d-yerna. Aṭas i d-yerna. Muḥya, bac ad nemsefham, cfiɣ yenna-d yiwen ubrid akka, nemmeslay f les traductions. Yenna-k tura aṭerjem, traduction, mačči kan ad tbeddleḍ awal s wawal. I wakken ad s-tterjmeḍ akken ilaq, ilaq taluft-nni ad twaliḍ zdat-k, ilaq ad twaliḍ zdat wallen-ik. I wakken, meḥsub ad tt-id-tterjmeḍ akken ilaq, mačči kan ad tbeddleḍ awal s wawal. Parce que traduire, c'est trahir, hein, si c'est mot à mot. Après, ad d-fkeɣ kra les exemples ɣef Muḥya, justement. Muḥya daɣen, d acu d-yerna, amek i s-qqaren, la concision. C'est-à-dire, akka mecɣal n Lbacir Amellaḥ, ad d-nas sin wawalen ad d-yini aṭas n tlufa. Meɛna akken i yeqqaren, si akka, win iɣran, iɣra. Tura, c'est normal, Muḥya daɣen iɣra, iɛac lberrani, d'ailleurs asefru, tajmilt i s-xedmeɣ i Muḥya, f annect-a i d-mmeslayeɣ, justement, isqucceḍ deg talmanit, yerna-d ula deg ccinwa. Yeɣra-tent akk, Muḥya. Donc, ad d-yawi kan ajdid. Xaṭer iɣra-d ansa nniḍen. Iɣra-d ansa nniḍen, yerna yeṭṭerjem-it mliḥ ɣer teqbaylit. Ça, c'est un effort que, awi-d ukan, yeɛni, akk ad kkren imeẓyanen ara ixedmen, akken ara iqedcen, akken i iqeddec akka Muḥya, xaṭer ilaq yiwen lawid ad ildi cwiya imeẓẓuɣen-is d tmuɣli-ines ɣer leǧnas nniḍen. Tura zik-nni nella deg tmurt-nneɣ, tamurt, Allah ɣaleb, d ayen i yellan ur nettḥerrik ara aṭas, mi tura tuɣal ddunit d taddart. Ddunit kamel tuɣal d taddart. Donc, ilaq ad nuɣal necbu leǧnas, ilaq ad nuɣal ɣer tmedyazt-nneɣ, ad d-nejbed deg la philosophie, ad d-nejbed deg les mathématiques, ad d-nejbed deg umezgun, ad d-nejbed, ad d-nawi sidi. Wa ten-d-nerr ɣer teqbaylit akken ilaq. Mačči kan nettarra awal ɣer wawal. Acu ad k-d-fkeɣ yiwen, yiwen awal yettawi-d wayeḍ. Awal yettawi-d wayeḍ. Ad k-d-smektiɣ, je suis sûr teẓriḍ, mi ad k-id-smektiɣ. Ya taluft n Muḥya. Par exemple, ma traduit Monsieur le Président. Monsieur le Président, je vous écris cette lettre que vous lirez peut-être si vous avez le temps. Il s'arrête là, si vous avez le temps. S trumit yecbeḥ akka. Tinsa wid i ɣ-iḥekmen, ad awen-aruɣ tabrat, ma yella wissen ad tt-teɣrem ahat, ma testufam, mulac dayen. Voilà, awal-agi. Ur ara ma testufam. Ur ḥbis ara ma testufam. Ma testufam, ulac dayen. Ulac dayen. Non, axaṭer s teqbaylit. Akka i yella, axaṭer s teqbaylit, mi ara il est en position de faiblesse, amek ad d-, en position de faiblesse, c'est-à-dire yenna-t-id s lemɣiḍa. Ma d lḥaǧa s lemɣiḍa, akka i ilaq ad tt-id s teqbaylit. Ma testufam, ulac dayen. Ulac dayen, semmeḥt-aneɣ, ma ulac. Ur d-nenni ara, ma ulac ur d-nenni ara. Akka. Mais d wayi d awal akk i ma ulac dayen, d win akk i d-yerran asefru-nni d taqbaylit. Exact. Yefka-yas ṛṛuḥ n teqbaylit. Yefka-yas ṛṛuḥ n teqbaylit. Akka. Lukan i t-yeǧǧa dinna, ma testufam, tiqi qqim d taṛumit kan. Ula amek, ur yesɛi ara, ulac deg-s taqbaylit, axaṭer. Ulac deg-s taqbaylit. Voilà. Voilà, Muḥya, d annect-ayi i d-yewwi, zemreɣ ad d-iniɣ lḥaǧa tameqqrant akk i d-yewwi, c'est que yeɣra-d ansa nniḍen, mi yettarra-t-id d taqbaylit, s ṛṛuḥ n teqbaylit, il a démontré belli taqbaylit, il est capable, tezmer ad tali ɣer niveau-ayi, mačči kan ad tehder f tlufa-nni timecṭaḥ, tezmer ad d-tawi tigṭaṭ igenni daɣen. Dɣa ad d-rnuɣ kan deg wawal-ik, tura aṭas, ma ad d-heddren, ad nuɣal akka cwiya ar Dda Sliman Ɛazem, ad fell-as yeɛfu Rebbi, ma ad d-qqaren Sliman Ɛazem d La Fontaine, nekkini steqsaɣ iman-iw, amek, ahat d La Fontaine i yewwin seg-neɣ, axaṭer nekkni d tasekla-nneɣ, d idles n timawit, l'oralité, ahat d imnekcamen-agi i yewwin sɣur-neɣ, ass-agi fkan-t i La Fontaine. Yezmer lḥal, yezmer lḥal, acu, La Fontaine ad k-d-iḥekku f uccen, ɛni ur nessin ara uccen nekkni deg tmurt-nneɣ? Ala nitni. Netta yettaru, xaṭer yella deg tutlayt i yellan tettaru, taṛumit, nekkni lawan-nni ur nettaru ara, donc nḥekku-tent kan, ttruḥunt kan deg umeẓẓuɣ ɣer umeẓẓuɣ. Mi nekkini, ikad-iyi, llant tiqsiḍin-a llant deg teqbaylit, ur zmirent ur ttilint ara. Ulamek ur ttilint ara, imi nekkni akken nettɛic d wuccanen, d izerman, d ccjaṛi, d winat, d yefrax. Yella wannect-a akk i ɣur-neɣ, mačči ɣir umayni i d-neḥfeḍ quand même. Nutni kan sɛan l'outil-ayi, sɛan leqraya, ttarun, uran-tt uqbel-nneɣ, d ay yellan. Dagi. Uqbel ad k-nmudd tagnit akken ad ɣ-d-tiniḍ kra isefra, axaṭer ass-agi imi k-id-neṭṭef, ur k-nettaǧǧa ara ad truḥeḍ kan akkagi, ilaq ad ɣ-d-tawiḍ kra isefra-inek. Yiwen usteqsi kan, ma ulac uɣilif, ma nwali tilufa ɣef wayeg tura tmedyazt n teqbaylit, ma nebda-tt-id seg wayen umi d-necfa imi d-iwwi Dda Lmulud, yeɛni si Yusef Uqasi tṣubb-d, lawan-nni ṭṭrad gar tuddar, tamedyazt yeɛnan ddin, lemdaḥ, syin akkinna tamedyazt yeɛnan tafellaḥt, lawan n tyerza, azemmur, azuzen n warrac. Ad naweḍ ar lawan n Si Muḥend, yennulfa-d tamedyazt n yinig, yeɛni l'immigration, zik-nni Leqbayel ur ttinigen ara, di tuddar-nsen kan i ttɣiman, ccwal asmi d-kecmen Iṛumyen, tamedyazt n ṭṭrad n lgirra. Syin akkin, seg iseggasen 60 ar tura, tbeddel tmedyazt, ayen yeɛnan tamedyazt ɣef tmaziɣt, izerfan n umdan. Amek i tettwaliḍ tagnit n wass-agi? Yeɛni, amek i d-telḥa yakk tmedyazt-agi? S tidet, tamedyazt tleḥḥu ɣef leḥsab n wayen ttidiren yimdanen. Di tegnit yecban ass-agi, d acu n tmedyazt i yeṭṭfen amkan, yeɛni la thématique n wass-agi, ɣef yezzi aṭas n wawal, ɣef leḥsab-inek? Ad d-rnuɣ deg wawal-ik, ɛedda ad t-id-iniɣ azgelli ttuɣ, mais tura mi d-tesmektiḍ, taqbaylit, les thèmes deg teqbaylit, ulac un thème i yettwazeglen deg teqbaylit. Ama d lɣerba, d tayri, d ṭṭrad, d tawaɣit, d ddunit, d iṭij d lehwa, ulac acu i tezgel teqbaylit. Acu n ssebba? Axaṭer taqbaylit ala tamedyazt i nesɛa, ala tamedyazt i ɣ-d-iqqimen. Yeɛni, deg wasmi d-nekker nekkni nettwaḥkem, siwa tamedyazt, justement, c'est ça, amedyaz ur iḥkim yiwen deg-s. C'est pour ça. Amedyaz yesɛa la liberté, justement, ur iḥkim yiwen deg-s. D tinna i ɣ-d-iqqimen, taqbaylit ulac la thématique i tezgel. Akka i tenniḍ, truḥ-d kra kra, ilmi d-tewweḍ ɣer tlufa izerfan n wumdan, imi ɣef tsertit, akk en général. Ass-agi, tella yiwet la thématique, tella yiwet tɣawsa i yeṭṭfen aṭas lbal deg tmurt-nneɣ, Taluft taqbaylit, yakan s yiman-is, c'est-à-dire, yeɛni sani tetteddu tmurt taqbaylit. Aql-aɣ nleḥq-d ɣer wanda i mfaraqen iberdan, u même, yeɛni, taswiɛt zemreɣ ad d-iniɣ elle est vraiment cruciale et dangereuse, anda Leqbayel ilaq ad msefhamen. Leqbayel ilaq ad mlilen. Xaṭer tasertit iseggasen-agi iɛeddan tefreq aṭas Leqbayel. Yal yiwen iruḥ ɣer tiktiwin-is, mais tella yiwet tikti i d-yewwi ad tesdakkel akk Leqbayel, d taqbaylit-nni yakan, akked tmurt-nni n Leqbayel. Nekkini, bah, ẓriɣ d acu i bɣiɣ, kečč teẓriḍ d acu i bɣiɣ, kul yiwen yeẓra d acu yebɣa, annect-agi, yal yiwen amek. Et tant mieux. Tant mieux. Ur nesɛi ara, amek i s-qqaren, les œillères akka munat, nettxemmim akkit, yelha, mais ilaq ad tili fell-as lefhama, ilaq ad yili umeslay fell-as. Ur d-qqar ara xdem akka neɣ xdem akka. Ẓriɣ acu i bɣiɣ nekk. Ma ad nemyager ass-nni nehder, ad d-iniɣ ayen ttwaliɣ, kečč ad d-tiniḍ ayen i yettwali. Mais ilaq ad d-ilint temliliyin-aya. Beɛda deg wayen iḍerrun tura deg tmurt-nneɣ. Tura, même tamedyazt, atan ɣer dinna ara truḥ, ha? Tamedyazt n tidet, mačči tagi n cṭaḥ wergaḥ, ayen n kul ass, tinna dɣa ur tefri d taṛumit, ur tefri d taɛrabt, d ṛṛay, dɣa d ṛṛay i ɣ-d-ttarran s teqbaylit. Mais tella taluft-agi n timunent n tmurt taqbaylit, d yidles aqbayli yakan, xaṭer il est vraiment en péril, en danger. Zeɛma d azekka, amek ara yili uzekka? Non. Tayi, nekk ɣur-i d wayi d le thème n wussan-ayi nettɛic akka tura. U ilaq ad yili fell-asen umeslay, ilaq ad nnejmaɛen fell-asen yemdanen, ilaq ad msefhamen fell-asen. Am akka tura, am akka tiktiwin, yeɛni timuɣliwin mgaradent, ayagi daɣen d ayen ilhan, ama i tugdut, imi mačči yiwet n tmuɣli i yellan, ulac win ara k-yinin sɛiɣ tidet weḥd-i, axaṭer taswiɛt, akken i s-yenna winna ḥercawet, tamsalt-agi yeɛnan tilufa n tsertit, tella daɣen taluft n tdamsa, imi ass-agi imdanen atan di yir tagnit i ttilin. Tamsalt daɣen i tt-yeɛnan taqbaylit s yiman-is, ass-agi tura taluft tameqqrant, taqbaylit atan ad tettruḥu, ad tenger, anda akken i ttmeslayen zik, tagi yiwet, terna-d taluft nniḍen, ass-agi aseqdec, dɣa tamsalt-agi useqdec imeslayen imaynuten, le néologisme, amek i tettwaliḍ, yeɛni, tamsalt-agi di tira, ama di tmedyazt, di tsekla, yewweḍ-d yiwen lweqt, nuɣal ur nfehhem ara ayen akken i d-teqqar tilivizyu neɣ ṛṛadyu, umi qqaren ṛṛadyu neɣ tilivizyu n tmaziɣt. Tagi d tawaɣit. Deg iseggasen n 70, ur nfehhem ara acu d-teqqar tilivizyu, axaṭer d tameslayt taberranit. Ass-agi, aql-aɣ deg yiwet n tegnit, amek i tettwaliḍ ayagi d ayen yelhan i tira neɣ d ayen n dir? Cukkeɣ neɣli deg tqeffet n yiseggasen-nni n 70, justement, taɛrabt lfuṣḥa. Anda tɛedda taɛrabt lfuṣḥa, ur tfehhmeḍ isallen, ur tfehhmeḍ anda i tettedduḍ, ur tfehhmeḍ lekwaɣeḍ-nni ara yeceyɛen. Wayi ɣer wacu i yettawi, atan nwala-t i tmurt n Lezzayer s umata, wali sani tessaweḍ. Xaṭer imi imdanen kkaten i la forme kan, lefhama ulac. Tura mer d lebɣi. Kuli taqbaylit ay tamaziɣt ay, bien sûr, nebɣa-tt. Acḥal i nennuɣ fell-as, imdanen ɛetben fell-as, llan wid ikecmen leḥbas, llan wid isruḥen axeddim-nsen, leqraya-nsen, llan wid immuten fell-as. Ilaq ad d-tili. Meɛna ilaq daɣen ad tili une pédagogie. Yeɛni, yiwen wass kan ad ikcem yiwen ɣer tesdawit, yiwen wass ara d-yuɣal d ajenyur. 5 snin, 6 snin. Tawtlat-ayi-nneɣ daɣen kif kif, amer d lebɣi, yerna zik nettmeslay, tɛecca nettmeslay akka d Ben Muḥemmed akked d imeqqranen i ɣ-izwaren, nemsefham ɣef wannect-a akkit, belli ilaq yal taɣect neɣ yal tawriqt akka n tira, ad d-ikcem wawal neɣ sin. Iwakken, cwiṭ cwiṭ, iwakken lɛibad ad ten-sfehmen, alma uɣalen, ad uɣalen ad ttazzalen, d tameslayt n yal ass. Ur ilaq ara ad d-taruḍ asefru, neɣ ad d isallen, neɣ ad d-taruḍ kra n lḥaǧa, iwakken yiwen, s udictionnaire ara k-d-ifhem. Imdanen ur ttawin ara daymen idictionnaires-nsen déjà, yerna iɛeggu umdan. Mačči ma tesseɛyaḍ yiwen deg lḥaǧa-inek, donc taɣawsa-nni ad yuɣal ad yerwel fell-ak, aql-ik d aserwel i tesserwaleḍ, mačči d ajmaɛ i d-tjemmɛeḍ. Wid tura, ilaq yiwen kul ḥaǧa, asenfar i k-yehwan, ilaq ad yesɛu, d iswi i d amezwaru, ilaq ad tesɛuḍ iswi, sani tettedduḍ, d acu tebɣiḍ. Ur ilaq ara ad trewleḍ f annect-nni. Yella yiwen umedya qqaren-t dagi les Québécois, ad k-t-id-ḥkuɣ. Yiwen awal yettawi-d wayeḍ. Nniɣ-ak yiwen ixeddem yebɛed akka cwiya. Ay yettruḥu akka f les bus d wihin d wihin yebɛed. Umbeɛd yenna-yas ad d-aɣeɣ kan ṭumubil i wakken ad keččmeɣ s axxam uqbel ad d-iɣli ṭṭlam. Yuɣ-d ṭumubil, yuɣ-itt-id s ukridi, bien sûr. Umbeɛd yuɣal ixeddem sswayeɛ n zzyada i wakken ad tt-ixelleṣ. Yuɣal daymen deg ṭṭlam i ikeččem s axxam. Tura ṭṭunubil ma yuɣ-itt-id i wakken ad ikeččem i tafat s axxam, atan ur yessaweḍ ara ɣer yiswi-ines. Atan yebɛed f yiswi-ines, ur yelḥiq ara ɣer din. Ma yuɣ-itt-id i wayen nniḍen, tura d netta i yeẓran. Donc, d waya. Nekkni d acu i nebɣa? Nebɣa tura taqbaylit ay nebɣa ad tt-lemden yimdanen. Nebɣa ad d-ikcem. Ur nebɣa ara ad rewlen fell-as yimdanen. Xaṭer mačči s la dose, mačči ma tgerreḍ-tt-id s iqenṭaren, meḥsub d annect-nni. Non, au contraire. C'est am akken ad ddmeḍ aqcic ameẓyan neɣ taqcict tameẓyant. Ma yella tesseḥfaḍeḍ-as ciṭuḥ, ciṭuḥ akka i s-tesselmadeḍ, ad yelmed, ad s-iɛǧeb wannect-nni, kečč ad s-tiniḍ, tanemmirt, ad tẓewreḍ, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, wi, yal ass ad d-irnu ciṭuḥ arma yelmed. Ma yella tesbabbayeḍ-as aqenṭar deg wass, d aserwel i tesserwaleḍ. Aqcic d ameẓyan, yesqal-ak argaz d ameɛlal, kemmlen-as iṭebbalen. Iḍac maḍi, ad iḍac. Tura gma Lḥasan, ma tebɣiḍ, axaṭer i wakken daɣen mačči d nekkni kan ara d-imeslayen, ad neǧǧ asefru ad d-imeslay, ad k-nefk tallit ad aɣ-d-tawiḍ kra isefra, imi nebɣa ad k-nsel. Syin akkin ad nkemmel, ahat ula d gma-tneɣ Lmehdi ma yesɛa isteqsiyen nniḍen, ad nernu akka waḥed sin isteqsiyen. Atan ihi usawaḍ ɣur-k, serreḥ-as sɣur-k. Tella yiwet, semḥ kan, tella yiwet taluft i tedduɣ ad tt-id-bduɣ, Glina, yuɣal nbeddel awal s wayeḍ. D aseqsi yettaɣal-d akk deg tedwilin, ulama deg uqeṣṣer-nni, akka daymen yettaɣal-d. Awal sin ɣer Leqbayel, neɣ surtout, xaṭer imi taggara-yini, le problème justement, nenna-t-id, tamedyazt, ulama elle a rendu beaucoup service i teqbaylit zik-nni, la clandestinité akkit, tura tuɣal, elle fait le contraire. Yuɣal kullec, yuɣal ɣer tmedyazt-ayi neɣ ccna. Mačči même pas d tamedyazt, d ccna-nni d-neqqar akken ur nemɛin ara, uɣal les références, c'est les chanteurs. Nekkni neqqar hedder-d zili f Dda Lmulud, f Jean Ɛemruc. Ulac tura anagar win ara, anagar les slogans, anagar tuɣac n leɛna, leɣna. Uca tamsalt-nni d ad tt-id-poser, ma tesɛiḍ une idole, anwi d l'idole-inek? Anwa i d, non, kul neqqar-d, aytmaten, ilaq awal nɛedda-d deg-s, neqqar-d am Muḥya, ilaq yiwen ad yeldi allen-is, ad yeldi imeẓẓuɣen-is, ula ɣer idelsan iberraniyen. Acu yiwen, d acu ara d-iḥuṣ, d acu ara d-yawi ɣer teqbaylit. Nekkni llan yemdanen deg teqbaylit-nni kan fermés, ɣelqen din ur bɣin ad ẓren ayen nniḍen. Alors que c'est très riche. Nesɛa aṭas. Yeqqar akken Meǧahed Ḥamid, yak yeqqar nekkni s teqbaylit i necna, yak yal yiwen s lfenn-is. D'ailleurs, Ḥamid daymen ak yeqqar s'il y a une chose à éviter, il faut jamais comparer. Yal yiwen s lfenn-is. Picasso, ad d-iqqar, s'il n'y avait qu'une seule vérité, on ne pourrait pas peindre 1000 toiles sur un même thème. Lukan yiwet n tidet kan i yellan. Amek ara ad d-tweṣfeḍ 1000 tɣawsiwin ɣef yiwet temsalt? S tidet. Yidir, ussan-agi kan, yiwet tesfift, ahat twalamt yiwet la vidéo, la teɛǧeb-iyi mliḥ. Imeslay-d f l'idolâtrie-agi. Ay qqar aytmaten, tzemreḍ ad tḥemmleḍ yiwen, meɛna faut pas idolâtrer. Il faut pas, a wi yufan ma nsel, a wi yufan ad nefhem, mačči ad nɛuggen. Mačči ad nuɣal ad nɛuggen, ini-as wi ad teɣɣareḍ i ṭṭlala. Ad nɣar i wakken ad nefhem. Donc, ilaq yiwen ad ildi, am akken neqqar, imeẓẓuɣen-is, ad ildi allen-is i teqbaylit yakan, c'est riche. C'est très riche, taqbaylit. Yal win ara tesleḍ, la lḥaǧa ara d-tḥefḍeḍ. Tura, ɛla kulli ḥal, mi tura mi d-tufiḍ yiwen ur imɛin ara, ur imɛin ara, la ɣalib, ulac acu ara s-txedmeḍ. Meɛna, win ildin imeẓẓuɣen-is, kra win tesliḍ, yella win ara d-tḥefḍeḍ ɣur-s. Nekkini walaɣ deg imezwura akkit, ama Si Muḥend Lbacir Amlaḥ, ruḥ-d ssinna ɣer Zerruqi Ɛellawa, Ccix Lḥesnawi, ɣer Sliman Ɛazem, ar ass-a, yal mi ara sen-sleɣ, yella wacu ur d-fhimeɣ ara iḍelli, fehmeɣ-t-id ass-a. Ad d-qerbeḍ ɣer lǧil wis sin, ad d-tafeḍ aṭas i yellan, Kamal Ḥemmadi, d Yeḥyaten, d Ṭaleb Rabaḥ, d Ṣaleḥ Saɛdi, aṭas, Ḥnifa, c'est très, très riche. Amek, ur fhimeɣ ara amek yiwen ara d-ittagmen deg yiwet teɛwint kan. Ulamek. Lekdeb. Ad neqqar aytmaten, aytma, il faut s'ouvrir. Faut ouvrir les yeux, faut ouvrir les oreilles. Taqbaylit, il est riche, il faudra l'enrichir davantage. Mačči ad neqqim ad ndewwir deg yiwen umkan kan. Dɣa ad d-rnuɣ kan deg wawal-ik mi d-terniḍ, yeɛni ɣef la diversité-agi, dɣa winna, ad fell-as yeɛfu Rebbi, Lwennas Xelwi, mi s-steqsaɣ yiwet tikkelt, yenna-ak inaẓuren am lfakya, yal wa s lbenna-s. Ur tezmireḍ ara ad d-tafeḍ lxux yif lmecmac neɣ lxux yif aṛemman. Ṣaḥa. Ayagi d ayen yellan, yeɛni ad tmuqleḍ kan di la nature, mačči yiwen ujeǧǧig i yellan, kif kif, ama deg yidles, ama di tsertit. Ad rnuɣ deg wawal-ik. Yal učči s lbenna-s. Akkenni. Ḥemmleɣ lmeqruḍ parce que d aẓidan. Akkenni. Ḥemmleɣ lqareṣ xaṭer semmum, ḥemmleɣ ifelfel xaṭer qerriḥ. Ay yerna ayagi. Ifelfel qerriḥ, ḥemmleɣ ifelfel aqerḥan. Ay yerna ayagi, a Dda Lḥasan, mačči d ayen yessewhamen, imi ad twaliḍ deg wayen i ɣ-d-izzin di twennaḍt, di la nature, akka i tella la nature, ha? Yella umagraman, tella tsulla, yella uzegḍuf. Lukan yiwen kan i yellan, d'abord, lukan yiwen kan i yellan, ur tettɛic ara ddunit-aya. Ulamma d lerwaḥ, d ayeṭṭuf, d azrem, d afrux, d ayen, des fois, ad tekkseḍ yiwet deg les variétés-agi, ad d-yili un problème. Llan widak ass-a, llan imusnawen, aql-aɣ lhemm-agi deg wacu nella akka tura, corona-agi, deg wacu nella akka, llan imusnawen i d-iqqaren ass-a, waqila xaṭer illa wayen yettwagezmen. Xaṭer llant kra n les variétés, ama d ifrax neɣ deg wayen nniḍen, i yettwaɛedmen, d annect-nni i igan i ɣ-issawḍen ɣer wannect-a. I qqaren izmer lḥal. Ils l'ont pas affirmé, mais izmer lḥal, d annect-a i ɣ-d-issawḍen ɣer leɛǧeb-agi nettɛic akka. Tella ssebba. Tella ssebba. Ssebba-s d amdan. Voilà. Netta i d taluft, netta i d tifrat. Voilà. Akka. Donc, am wawal i d-tenniḍ, ulac aǧeǧǧig neɣ ttejra neɣ truc ara neɛdem. Yal ḥaǧa tesɛa amkan-is deg ddunit-agi, ilaq ad tɛic. C'est sûr, izmer ad yili ciṭuḥ lextyar, mais ur ilaq ara yiwen ad iqqen allen-is, ad ixzu Rebbi cciṭan. Les thèses, ass-agi, twalam, teɣram akk, twalam, ddem-d une thèse de maîtrise neɣ de doctorat, ẓreɣ din à la fin acḥal les références ara tafeḍ. Ad tafeḍ 100 les références. U ttruḥun ad yaf yiwen ixdem la thèse-ines di Paris, meɛna ad iruḥ ad d-ijbed di l'Afrique, di l'Australie, di l'Amérique, di l'Asie, wina. Des fois ad twehmeḍ, wala ar wehmeɣ, des fois ad ttwaliɣ akka des références. Kra n yimdanen ixeddmen doctorat, ad d-ijbed même deg tmurt-nneɣ tḥeqqreḍ akken akk i tas-tiniḍ ulac akk wacu tmusni, wacu tussna d-iffɣen sinna, ad ruḥen ad d-agmen même sinna. Dɣa ɣef temsalt-agi, a Dda Lḥusin, a Dda Lḥasan, semmeḥ-iyi, a Dda Lḥasan, amek ara d-nini ɣef temsalt yeɛnan les droits d'auteur, izerfan n wid yettarun, imi am akken teẓriḍ, tura nruḥ abeɛda di ccna. Tebdiḍ tesseḍsayeḍ-iyi. Abeɛda di ccna, axaṭer tura les droits d'auteur, ma yehwa-yak, imedyazen yettarun, ttarun i yiman-nsen ula d taɣawsa, mais imedyazen yettarun i wiyaḍ, axaṭer taluft-agi ɣur-neɣ di teqbaylit tella-d aṭas di ccna, akka, imi aṭas i d-yewwin si tmedyazt taqdimt, i d-yewwin ccna aqdim, rran-t ɣef yisem-nsen. Akka, yuɣal d ayla-nsen. U yerna ulac wa ad d-inin mačči akka, akini inu i t-id-ixedmen. Tura, taluft-agi. Dɣa, i teqbaylit ad nehder f ayen i k-hwan, ar les droits d'auteur ay ulac. Ulac. Yeɛni llan kan les auteurs, les droits ulac. Ulac. Ttaddamen i leɛmer i d-nnan d witin yeqdimen. Ttɛemmiren lfolklor akk i tcerwen-tt, cerwen-tt am teslent. Ur s-ǧǧin kra akk. Abeɛda, ula i widak iddren, ula i nekkni akka aql-aɣ nekk d kečč aql-aɣ nedder, c'est sûr xedmen-ak-tt i keččini, ulac win ur neddim ara sɣur-i. Ulac, enfin, j'exagère ma d-iniɣ ulac, mais mačči 10, mačči 15. D taneqqelt seg ubrid akken i s-yenna Sliman Ɛazem. D taneqqelt seg ubrid, wa iɛeddan ad ixerref. Ad ttaddamen, yerna kan ɣas llan widak yettaddamen rennun swaɣayen, ad iddem, wa d urnu yeɛni d netta i ifehmen axir n wiyaḍ, ad ibeddel kra winat, nuɣal nettsamaḥ-iten. Wellah ar acḥal tikwal ay ddmen lḥaǧa, une fois tettwabeddel, ad tsamḥeḍ. Ruḥ akkin. Mi ur ilaq ara, acuɣer? Tettawi-d aṭas n lehlak, acu ara k-iniɣ a Ɛli, tettawi-d aṭas imedyazen, aṭas les musiciens i irewlen ɣef lǧal n wannect-a. Xaṭer deg wiyaḍ i yettaddamen, mi s-qqar kan sserwteɣ ad ttɛebbin wiyaḍ, uɣalen msakit, llan wid iḥebsen tira neɣ ttarun i yiman-nsen kan, mi ur d-ssufuɣen ara. Ur ẓriɣ ara ma d lefhama, neɣ d leqfaza, neɣ d tiɛuggent, neɣ amek ara s-nsemmi. Aṭas même yegrawen i iferqen. F lǧal, llan d igrawen iǧehden, i yesɛan, yeɛni, vraiment un très bel avenir, uɣalen ferqen ɣef lǧal n wannect-a. Anwa i irebḥen, anwa i ixesren? Nexser yakk. Tamezwarut d taqbaylit i ixesren. Xaṭer kan tarbaɛt ddin-a teqqim tezdi, tezmer ad taweḍ, ad truḥ f lbeɛd. Taqbaylit texser. Win icennun akken ixser, win ittarun akken ixser. Akked d wegdud-nni yettḥessisen akk ixser. Donc, yeɛni, amer d lebɣi, ilaq ad necbu leǧnas. Les droits d'auteur, c'est les droits d'auteur, yerna je t'apprends rien, aql-ik tu es toi-même poète, tu es écrivain. Ma d-nini les droits d'auteur, mačči d idrimen kan, xaṭer idrimen deg leɛmer teččiḍ duru lfen. Win ixeddmen isefra, ulac idrimen deg isefra. Mačči d idrimen, mačči. Ameɛna, amek ara d-iniɣ, d l'essence-nni yakan. Wagi kan, nekkini uriɣ-d taktabt Tiǧeǧǧigin n wawal. Isefra-inu. Amer ur ttwassneɣ ara belli d nekk i yettarun ideflawen, ad tt-iɣer Ɛli, ad s-yini, way, wellah ar ideflawen i d-ijebbed direct. Yettagem-d ideflawen. Dɣa d ideflawen i yettagmen ɣur-i, mačči nekk i d-yettagmen ideflawen. Wigi akk d les droits d'auteur, mačči d idrimen kan. Idrimen ḥwaǧeɣ deg wasmi d-nekka, nekkni d ixeddamen, ur neḥwaǧ ara. Meɛna labud yiwen ixdem lḥaǧa, ur ilaq ara ad s-ttawin medden, xaṭer mačči d tinna kan, mačči d lkaɣeḍ-nni kan n wass-a i teddmeḍ i tewwiḍ. Tewwiḍ ayen ara d-iniɣ azekka. Ayen ara d-iniɣ azekka, aql-ik tɛeḍmeḍ imi tewwiḍ wa, parce que imdanen yeddem-it yuɣal n Ɛli, azekka ayen ara d-iniɣ akka, Lḥasen yettusma atan yettagem-d ɣer Ɛli. Netta d Ɛli i yeddmen. Tfehmeḍ? Nxuṣṣ aṭas di temsalt-agi, am akka d-tenniḍ, daɣen ulac leɛwayed, les traditions deg wannect-agi. Daɣen tella temsalt n lqanun daɣen, ulac lqanun ara iḥarben, axaṭer di tmura anda llan leqwanen, ur tezmireḍ ara ad txedmeḍ akka. Nekkni am akken i nehmel, neffeɣ-d kan si timunent, nruḥ-d, D tidet, Ɛli, yella lqanun, yella lqanun. Meɛna, amek i qqaren, même en matière de droit, il y a les règles, il y a les usages. Nekkni nesɛa taqbaylit. Normal, kan mazal taqbaylit-nni n zik. Mazal, s tidet, s tidet. Mazal taqbaylit-nni, ayen yellan n Ɛli kan, ad iqqim n Ɛli. D nekk ad d-yinin n Ɛli. Même ma yella yenna-d yiwen Lḥasen, xaṭi. Jusque-là kan, Lḥamid kan, d Ɛli. Tagi. C'est ça taqbaylit daɣen. Taqbaylit mačči d tameslayt kan. Taqbaylit d les valeurs-nni akkit. Leqbayel zik ur ttakren ara. Zik mi ara d-iffeɣ lɛib, ulac lkaɣeḍ, ulac astilu, s wawal. Ulac, s wawal. Qqaren zik-nni, qqaren-t yakan, qqaren-ak lmal yettwaqqan deg yiri, amdan yettwaqqan deg yiles. Yiles, s tidet, s tidet. Yaki qqaren-d ulac astilu, ulac aynat. D awal i yettsewwiqen. D ayen medden icfa mi neḥḍer deg leswaq. Ad ttsewwiqen s imelyan, s wawal kan. Zik-nni mi ara yessettwiɣ yiwen deg taddart, yuker neɣ ixdem ayen icemten, ad yenfu deg taddart. Tura akken ihi nawin lexdeɛ yuɣal d ccṭara. Ala, ilaq ad nuɣal s abrid, ayen ur nelli ara d ayla-w, mačči d ayla-w, ulac lɛib. Ad ddmeɣ ɣer Ɛli, ad ddmeɣ ɣer Muḥya, ad ddmeɣ anda i yi-yehwa, mais c'est à mon honneur, ma d awal ddmeɣ-t-id ɣer Muḥya neɣ Sliman Ɛazem, eh ben oui, oui, ad ddmeɣ Sliman Ɛazem, mais ad t-id-iniɣ. Ad d-tiniḍ ansi d-tugmeḍ, tala ansi d-tugmeḍ, d awal. Ihi, a Dda Lḥasan, ad neǧǧ asefru ad d-yini awal-is cwiṭ, akken ad nuɣal ma yella yeqqim-aneɣ-d lweqt ad d-nernu yiwen usteqsi ar taggara ma tebɣiḍ, neɣ ma yella ahat timsalin ttuɣ, ama d kečč neɣ d Lmehdi, ad d-tinim ma yella wayen i nettu. Ad nwali, ma heyyaɣ-d kra isefra, tikkelt-agi nniɣ-as ad d-awiɣ ayen ur slan ara medden. Akken axir. Neɣ ad nessexleḍ, ad nawi yiwen yeslan, ad nawi sin ur slan ara. Akken i k-yehwa, ass-agi d nnuba-k, d kečč ad d-tiniḍ ayen tebɣiḍ. Ad d-awiɣ yiwen usefru, dɣa yesɛa amezruy meqqer, mi wayen i xedmeɣ-t asmi akken i yeḥma useqqi, 80. Yeḥma mliḥ useqqi, am akka i tenniḍ asefru, ad k-d-tas une idée, cfiɣ rriɣ akka, rriɣ-d nnehta, une fois, deg lxuf-nni akk d werway-nni terwi ddunit. Mbeɛd ur ẓriɣ amek i d-yusa. Ini-as, yeɛni lukan ad d-nesnehtet akk i tfebrit, akken twala lɣaci akk dinna deg l'université, nniɣ-as akk ad nerr akka nehhi tfebrit, wissen ahat ad d-ikker yiwen waḍu, yiwen waḍu izmer akk ad ibeddel akk ayen i ɣ-iceɣben akka. Ad am akka i d-nniɣ, voilà, ad d-yas deg yiwen wawal kan, almi yuɣal d asefru. Awi, yekker-d waḍu d aqesḥan, iǧuǧ akk i timdinin. Teɣli-d tawla f igenwan, icumar merra rgagin, ɣef yiwen imi yennan, yusa-yaɣ-d si lebḥer akkin. Aḍu d-ikkren d aqesḥan, yerẓa ṣṣrimat icudden. Yeclex ttjur ireṣṣan, ihudd ula d ixxamen, yeqqel igenni d aberkan, yeɣli-d wayen issewhamen, mačči d abruri d waman, d iṭan akken sseglafen. Aḥlil ay ul azedgan ɣef i d-ḥemmlen isaffen. Aḍu ay d-isuṭṭen d nnhati akk imeɣban, d nnhati n wid illuẓen, d nnhati n wid yeɛran, d nnhati n wid iffuden, idles d tlelli yeɣban, d nnhati n wid ttwaṣerrmen, aṭas ay ṣebren rfan, d nnhati n wid iɣerqen deg leḥqur d ddel yellan, d nnhati n wid ireqqen s lhemm d-iɣlin deg yigenwan, d nnhati n wid ixaqen ɣef yiṭij i ten-ittaǧǧan, d nnhati n wid ifaqen i yiwaɣezniwen i ten-iččan. Tura, win idreɣlen yeẓra, win iɛuẓẓgen yesla, win iggugmen yenna. Yenna, aḍu yeffeɣ-d seg idurar, abrid-is luṭa luṭa, ad isɣers akk imurar, ad irẓ akk i tizugla, ad ikkes kra illan d aɛǧar i wid ɣ-isummen s tuffra, ad d-iɣli ṣṣwab d axeṣṣar, ad nwali udmawen merra. Tanemmirt a Dda Lḥasan, tanemmirt a Dda Lḥasan. D yiwet n taluft, akken i s-yenna winna, mazal ur tefri ara, ha? Acḥal deg iseggasen n 80 akka i turiḍ usefru-agi, ha? D asefru s uzal-is mazal-it yedder, xas ulamma ɛeddan acḥal iseggasen, d asefru mazal s uzal-is, mazal-it yedder. Tanemmirt a gma, tanemmirt. Ay sidi. Xtareɣ-d yiwen, am akken d-neqqar, nerra tijmilin akkit, ḥaṣun ulac win umi ur rriɣ ara, ur rriɣ-asen akk isefra, ur rriɣ-asen akk i Sliman Ɛazem, Crif Xeddam, Ǧamal Ɛellam, Yidir, tikwal ula d widak yeddren. Dɣa tikkelt iɛeddan, tella yiwet tedwilt dagi i Montréal, semman-tt, xedmen-tt i lxaṭer Lbacir Amellaḥ. Dɣa uriɣ-d asefru ɣef Lbacir Amellaḥ. J'ai essayé de résumer amek i yella, amek i xaṭer Lbacir Amellaḥ s umata kan akka, yella d ccix n taddart, umbeɛd yuɣal d aḍebbal. Yeɛni taggara-nni yuɣal-d, ilmi d-yuɣal encore d ccix n taddart, akken i yemmut. Donc d yiwen i yeǧǧan taddart-is, Iruḥ yettḍebbil di taddart ɣer tayeḍ. Widak i t-yessnen daɣen ad d-qqaren d yiwen i yellan, yenna-k yiwet ddaqiqa, yezmer ad yezɛef, ad d-iḍs 100 iberdan. Yettbeddil, u yekkat, ma iwet-ik-id s umeslay, ṭṭef ɣur-k. Ihi, uriɣ-as-d wayi. Alors, wa d Lbacir Amellaḥ, amusnaw deg imedyazen. Nnan-d ifeqqeɛ-itt nnecraḥ s kra n lehdur ɣazen. Yella zik-is d afellaḥ, am widak akk ikerrzen, yuɣal d ccix yettṣalaḥ, d ameṣwab gar yergazen. Asmi t-rran d abeḥbaḥ, ṣṣut-is, tiɣri-s ugin ad tt-ɛuzzen, yeqqim-d yettemderwaḥ, yeǧǧa taddart ɛzizen. Yeṭṭef-as ṭṭbel d addeḥdaḥ d ubendayer s yinzizen, yuɣal ihi d ameddaḥ, yerfed s usefru iwzen. Yuɣal ihi d ameddaḥ, yerfed s usefru iwzen. Ccix yelfa-d d ameddaḥ deg imawen imermazen, yewwi-d abrid d aqlallaḥ, ccrab d lkif i t-yurzen. Netta seg wul yettnecraḥ, yal wa d acu t-iḥuzen. Ma d wid i s-yennan d amjaḥ, yenǧeɛ tussna warẓazen. Ad k-yeɛfu Rebbi, ad k-yeɛfu Rebbi. Am akka ttwaliɣ dagi, ma akka d-hedreḍ akka fell-as dagi, ad twaliḍ netta akked Si Muḥend, nezmer ad d-nini aṭas i ten-icerken. Aṭas. Aṭas n Mlalen. Mlalen. Ur ẓriɣ ara, myussanen, akka, mlalen, mlalen. Mlalen, yella deg même tektabt-ayi n Kamal Buɛmara. Bon, ur nesɛi ara akk lweqt, mais kra wass j'espère ad s-nexdem kra n tedwilt f Lbacir Amellaḥ yakan. D ayen ilaqen. Aṭas, aṭas i yezmer ad d-yini yiwen fell-as. D ayen ilaqen, axaṭer am akka d-nniɣ, aṭas imedyazen ur nettwassen ara. Tura wigad i d-yewwi Dda Lmulud neɣ d Bulifa d wiyaḍ akka, nessen-iten, mi llan aṭas, ahat ruḥen, ur nezmir ara ad ten-nissin. Wigad i d-yeqqimen, ilaq-as ad d-ilint tedwilin, ad d-ilint isaragen ɣef yergazen icban. D lebɣi ilaq ur nettɣimi ara kan deg ccṭiḥ ɣer ddiḥ, xaṭer ccṭiḥ ɣer ddiḥ-nni yettarra-yaɣ ɣer deffir. U zik-nni necfa-d, xaṭer d ayen kan i ɣ-d-iqqimen. D ayen kan i ɣ-d-iqqimen, c'est le seul moyen d'expression, nessexdem-it i wakken i nessaweḍ almi d asmi i teṭṭerḍeq 80. Mi yessin ad asawen, tura yuɣal imdanen zemren ad hedren. Zemren ad xedmen ayen i sen-ihwan. Ilaq ad nuɣal cwiya s abrid, mačči kan ccṭiḥ werdiḥ. Ilha ccṭiḥ werdiḥ, meɛna yiwen wass lḥedd kan i yellan deg ssmana. Sett wussan nniḍen ilaq d axeddim. Ad d-iqqim wass-nni lḥedd ad nqeṣṣer. I mačči kan d annect-nni, ccḍiḥ-agi akked werdiḥ, ma ad tili tmeɣra, mačči kul ass i d tameɣra. Yak akka. Maca ad ceḍḥen, ma ad tili tmeɣra, mačči kul ass d tameɣra. Axi yiwen wass deg ssmana. Axi yiwen, mačči sebɛ ayyam i kun i ccḍiḥ werdiḥ. Neɣ akka teḍru ccɣel tinna bubẓiẓ akked tweṭṭuft, la cigale et la fourmi, akken ad teḍru. Wellah ar d tinna. D'accord. Ihi, kemmel a Dda Lḥasan, ihi, ur k-gezzmeɣ ara awal. Ba, ad k-d-rnuɣ yiwen, xaṭer tin i c'est rare i d-slan f ṣṣenf-ayi n tayri. Umbeɛd tella yiwet, meqqret taluft-is. Ad tt-id-awiɣ d asefru akka, ɣezzif ciṭuḥ, d asefru kamel. Wagi tikkelt tamezwarut ara t-id-tawiḍ ihi? Tikkelt tamezwarut. En exclusivité taddart-nneɣ, tanemmirt. Wa isem-is Targit-iw. Targit-iw. D taǧeǧǧigt mi tecrurraḥ, am yiṭij n ṣṣbeḥ, neɣ tiziri ɣef idurar. Aḥlil mi ara d-tecmummeḥ, fiḥel ma tcebbeḥ, tegrurez s timmi d lecfar, yefka-yas zzin lemlaḥ, tcennu tferreḥ, deg teɣzalt i d-ger aẓar. Cfiɣ taggara n meɣres i yi-d-ɣli am usefru. Ɣileɣ d tafsut ad nfares, neɣ d targit ad tt-nessefru, yak tura neffeɣ ɣur-s, d tidet mačči d aɣurru. Temmal ɣer tmacahut, ahat ur tettamneḍ ara. Neɣ d timseɛreqt tessefru-tt, af-as ixef-is taggara, nekk fkiɣ-am tasarut n wul, ldi tiwwura. Ziɣ tirga imeɛnen deg uzal, ttazzalent am tregwa. Ssefsayen-tt ula d uzzal, rnan-tt asirem d ddwa, ma ɣezzif leɛmer mazal, ad tent-neḥku deg ccetwa. Ad nebnu axxam s lqermuḍ, ad nernu ad s-neɣz lkanun, am zik amzun d lejdud, yezhu ugellil d umeɣbun, s tayri ad neg afud, d tafat i d-ijebbun. Tanemmirt-ik a Dda Lḥasan, tanemmirt. Ad t-yecnu yiwen uqcic d ameẓyan. Ad t-yecnu ussan-agi? Normalement, ad nwali. Tanemmirt, tanemmirt. Tewwiḍ-aneɣ ɣer taddart, lkanun, lqermud, tayri, tanemmirt-ik, tanemmirt-ik. Aql-aɣ nedda akk-idek, neɣ nedda nḥewwes akk d usefru-agi, nemmekti akk. Tanemmirt, tanemmirt. Ihi, ass-agi ur k-nberru ara, ass-agi. Aha, aql-i yid-wen. Tura mi d-teṭṭfem kan, ɣef akken i wen-yehwa. Dayen, neṭṭef-ik, mačči kul ass akka i d-nettaṭṭaf. Neɣ yella, ad k-steqsiɣ kan ɣef, uqbel ad nkemmel i tmedyazt-agi, wigi ad ik-d-issuturen akken ad cnun isefra-inek. Ẓriɣ keččini tessneḍ akk tirebbuɛa-nni n zik, ahat tecfiḍ-d i terbaɛt n Imnuda, ahat tecfiḍ-d Imnuda, ha? Cfiɣ, cfiɣ widak yellan uqbel, widak yellan uqbel. Isem-is Ineṣliyen, Igudar, Tagrawla. Tecfiḍ-d akk i trebbuɛa. Ma ad d-yas yiwen, Lḥasan Ziyani, ad k-yini, a Dda Lḥasan, ad d-tefkeḍ asefru-agi-inek ad t-cnuɣ. Amek i d-yettili, amek, mačči d anigusi, amek i tettmeslayem, amek i tettemsefhamem? D ayen isehlen neɣ d ayen iweɛren? Win d-yusan kan efk-as asefru-ik, neɣ amek, amek i Ma zik kan, zik ttaddamen, xeddmen, sserwaten ayen i sen-ihwan, llan même widak yettbeddilen, umbeɛd uɣaleɣ ttsamaḥeɣ-ten akkit, ma ibeddel, nekk ma yiwen ma ibeddel-as acemma kan, awi-t, akkin-a. Ur ttstenyaɣ ara ɣef yisem-iw. Ma d tura kina, tidet, mi ara yili, mi ara yi-d-yini yiwen kra, d'abord ttaruɣ-d ayen i yi-yehwan i nekk. Ur stafeɣ ara, ur zmireɣ ara. Déjà tekkes-aɣ-tt tezmert. Ur zmireɣ ara ad aruɣ aṭas, donc xeddmeɣ-d kan ayen i d-yeffɣen deg uqerruy-iw nekk. Mi d-isteqsa yiwen, ad as-iniɣ d acu i tebɣiḍ ad tecnuḍ, ad d-yini kda, kda, si ha-t-a. Ata llan sin isefra-yin, neɣ tlata, neɣ wali ma yella kra i k-iɛeǧben, wayi ddem-it. Mi qqareɣ-asen tamezwarut a mmi, ma tebɣiḍ ad tbeddleḍ kra, ini-yi-d. Akka. Xaṭer mi wid, après ad k-d-ḥkuɣ, ad k-d-fkeɣ yiwet tmacahut ur tebɛid ara, wussan-agi, yilindi kan. Alors, ur ttekkes ara, bɣiɣ ad tbeddleḍ lḥaǧa, ini-yi-d, d nekk i yeẓran amek ara tt-beddleɣ. Ma yella kra i tbeddleḍ sɣur-k, awi-t akken, ruḥ ur yettarra ara. U qqareɣ-asen, ma bɣiɣ ad nkemmel, ulma d, ilaq ad ẓreɣ ula d lmusiqa fell-as. Ma as-xedmeɣ lmusiqa, bɣiɣ ad tt-ẓreɣ. Ussan-a kan, yiwen uqcic, rrufuziɣ-as yiwet akka. Xaṭer ixdem-d yiwet lmusiqa, ur temmal ara akk, ur temmal ara akk ɣer le thème, ur temmal ara akk ɣer tɣawsa-nni akk. Nekkini ad d-hedreɣ ɣef unebdu, netta la musique-ines ɣef ccetwa. Mibɛed, neɣ sami xaṭer. Ur teǧǧi d weltma-s. Neɣ ça veut dire ur tefhimeḍ ara acu bɣiɣ ad d-iniɣ dagi. Iwɛer akkenni, iwɛer akkenni. Neɣ kima yettbeddil, ad k-tt-id-ḥkuɣ tura bla ma nenna-d anwa neɣ ayen. Fkiɣ-as-d yiwen ad yecnu, dɣa yiwen usefru, d tajmilt i Nna Crifa. Ad yeɛfu Rebbi fell-as. Xedmeɣ-as-d yiwen usefru dɣa ɣezzif cwiya. Mi akken i ɛeddan ad t-cnun, uɣal kksen yiwen ukupli deg tlemmast. Ur yi-d-nnan ara ilmi d imi d-yeffeɣ. Imi sḥusu yella kra i ixuṣṣ lḥaǧa. Yella kra ixuṣṣen. Uɣaleɣ-as, qerrbeɣ, sliɣ-as mliḥ, ufiɣ-d ddmeɣ-t, ufiɣ yettwanqes. Imi s-nniɣ ayɣer? Ak-iqqar les musiciens nnan-iyi-d ɣezzifet. D'accord, nnan-ak-d, ini-yi-d. Ini-yi-d, nekk ẓriɣ anwa ara kkseɣ d'abord. Ẓriɣ anwa ara kkseɣ, yerna même ad t-kkseɣ, physiquement akka, ad yettwakkes le couplet-nni, mais tikti-nni ur tettwakkas ara. Tin ad terr les couplets nniḍen, ad tejbed. Donc, ur d-yettban ara, tessneḍ amek ad tessemsawiḍ, ur d-yettban. Voilà, ad récupérer au moins 80% deg l'idée-nni, ad récupérer, ad tekcem deg les couplets nniḍen. Ur yettaɣal ara i txedmeḍ akka. Non. Yerna wagi t-yekksen akkagi, yessen cwiya tamedyazt neɣ ulac? Wagi t-yekksen. Allah, ma yeẓra anda ksant. Attan twaɣit anda tella. Alukwa yeẓra mačči d winna ara yekkes akk, wala ar d-kkseɣ yiwen nniḍen din n'importe, mais mačči winna. Acu ak-iniɣ? Et donc, d tiyi akk, awal tenniḍ les droits d'auteur, ha-tt-a taluft tamezwarut i ilaq ad nḥader fell-as. Ur tettekkseḍ ara deg usefru yiwen, ur tettɛawadeḍ ara deg wad Rebbi. Muḥya, dɣa Muḥya suffɣen-t i leɛqel-is, yiwen lweqt. Llan même widak i yewwi ɣer ccreɛ. Awa, amek i k-nniɣ, d lḥaǧa akka, kečč ad s-tɛiwdeḍ akka, ur ssineɣ ara taqbaylit, ẓriɣ acu bɣiɣ ad d-iniɣ. Dɣa Muḥya tettwaliḍ des fois, ad d-iger awal s taɛrabt neɣ s trumit neɣ, ur yessin ara taqbaylit Muḥya. Yessen-itt axir-iw. Exactement. Akken i yebɣa ad t-id-yini, akken i yebɣa, u yeẓra ayɣer i t-id-yenna akkenni. Ad t-id-yini akken, yeẓra am akken nniḍen, akken i s-d-nfeḥ, akken yeẓra acimi ad t-id-yini akkenni. Taɣawsa deg umkan-is. Am axxam ad tebnuḍ, c'est ça. Aẓru yesɛa azal-is. Eh ben oui. Ihi ad d-ternuḍ kra, a Dda Lḥasen? Ba, steqsi-d keččini, isefra tawiḍ-d wigi. Ass-agi tura, icqirriwen, yeɛni, deg uḥric-agi, am akken ad nuɣal kan, aṭas n tejmilin i d-yettilin, aṭas n temlilin ama di yennayer neɣ di tefsut. Di yal timlilit, am akken i di teqbaylit, d icennayen kan i yellan, d icennayen kan i nesɛa, ha? Ur nesɛi ara Ferɛun, ur nesɛi ara Ǧaɛut, ur nesɛi ara Mɛemmri, Lḥasan Ziyani, ulac-it, Ben Muḥend, acimi taluft-agi di tejmilin, di temlilin, ama d yennayer neɣ di tefsut, ma ur d-newwi ara acennay, am akken yella wacu ixuṣṣen. Ansi d-yekka wannect-agi? Neɣli deg la facilité. D'ailleurs, là, je suis en train d'écrire quelque chose f le fanatisme, xaṭer annect-a akk, l'idolâtrie. Zgli d way bɣiɣ ad kemmleɣ, umbeɛd nbeddel ameslay. Tbeddu deg l'idolâtrie, ad tɛebdeḍ yiwen, neɣ ad tɛebdeḍ icennayen, de manière générale, ad uɣalen d nutni d les références. Et bien sûr, ulac Mulud Mɛemmri neɣ Jean Ɛemruc neɣ Muḥ Crif Saḥli, d ayen yettuten lweqt. Mi neɣli akk deg la facilité. Mačči la faute icennayen, icennayen cennun, ur k-inni ara sli s ddreɛ, wagi sel-as ur k-yehwa ara, sel-as deg umkan-is, sel-as akken i k-yehwa keččini. Mais ula d tinatin, les associations ayni, inejmuɛen ayen akk, ɣlin akk deg la facilité. Le slogan, la chanson. C'est la paresse intellectuelle i ixeddmen akka. Lɛibad ur ilaq ara ad xemmemen. Awi kan tushilt, awi daɣenni, awi tɛeddi. Ayɣer ur nxeddem ara des associations, ur ẓriɣ ara amek ara sent-nsemmi, d tidelsanin, ɛla kulli ḥal, et tout ça. Meɛna, au lieu bac ad nettawi ḥaca leɣna d ccḍeḥ, nezmer ad nexdem une bibliothèque zdaxel, anda ad d-nejmeɛ akkit tiktabin, justement, wi akkit, d Jean Ɛemruc, d Mulud Mɛemmri, d Ǧaɛut, d wihin, ad d-nejbed akkit akka, anda ad ilin din. Ad sen-d-nexdem des concours, uli bac ad nexdem des trucs, ccḍeḥ, concours ay arrac, win ara d-ixedmen la meilleure conférence, le meilleur exposé sur Jean Amrouche, il va gagner telle chose. Win ad uɣalen arrac-a neɣ imeẓyanen, tiqcicin timeẓyanin, ad mɛanaden ɣef tlufa-agi lɛali, mačči ɣef tuɣac. C'est grave. Mi ara afeɣ yiwen, c'est un universitaire, yettcehhid s icennayen. C'est dommage, ass-agi, ad ddmeḍ des universitaires n 50 sna, ad testeqsiḍ ɣef Jean Amrouche, ur yessin ara d acu-t. Jean Amrouche, juste pour rappel, akka i hedreɣ tusa, awal yettawi-d wayeḍ, ad k-d-qqareɣ juste bɣiɣ ad hedreɣ ussan akked medden. Nniɣ-as d acu tessneḍ? Nniɣ-as, je me demande ṣṣbeḥ ma yella mačči d targit i ttarguɣ. Ma d tidet yella wannect-a. Eh ben, pourtant, yella. Akken i t-id-ixdem Maǧid, bonjour Maǧid, ma yella iwala-yaɣ-d, azul fell-ak. Zemren ad t-id-xedmen wiyiḍ akkit. Yal yiwen s lḥirfa-ines. Yal yiwen deg lḥirfa-ines, yezmer ad d-yessefhem i yimdanen d acu ixeddem. Mačči d cṭiḥ werdiḥ kan. Akka, yal yiwen ad ixdem ayen yessen, ayen umi yezmer, am akka d-tenniḍ, yal yiwen ad ixdem taɣawsa si lǧiha-s. Voilà. Mais les associations, akk les trucs, les chaînes de télévision, les radios, il y a un effort à faire. Tura mi la ɣlin akk deg la facilité. Tura ass-a i Mehdi, a lukan i s-ihwa la facilité kan. Aql-i sɛiɣ, wala sɛiɣ snat tgiṭarin deg uxxam. Ilaq ad ixemmem, ad ddmeɣ, ad s-d-ɣenniɣ akken ssneɣ, cciṭan Rebbi ad t-yexzu. A Lḥasan, ad d-rnuɣ deg wawal-ik, yenna Dda Sliman Ɛazem, ad fell-as yeɛfu Rebbi, yenna-yas ma d lɣenna, ɣennan akk imeksawen. Akka i s-yenna. Yenna-yas ma d lɣenna, ɣennan akk imeksawen. Bien sûr. Akka. Ihi, tanemmirt a Dda Lḥasan, ad k-iniɣ, awal-agi deg ur yettfakka ara, isem-is akken i s-yenna winna, temlal tasa d way turew, ad nernu s-nini aṭas, tanemmirt aṭas i Lmehdi. Lukan mačči d netta, ur d-nemlal ara ass-agi, ur ɣ-tettunefk ara tegnit-agi. Atan ulamma Lmehdi ma yella kra usteqsi neɣ ahat acu nettu a Lmehdi, kečč-agi yeṭṭfen timacinin, kečč atan aql-ak ccɣel d arbitre dinna, tɛusseḍ-aneɣ-d. Ma yella un penalty, ilaq ad d-tṣeffreḍ. Nniɣ-awen, aḥuddu aḥunu fell-awen. Nekkini, akka tura, swiɣ aman isemmaḍen. Aywa, ḥader yiwet ubeḥri. Ḥma lḥal. Lliɣ seddaw tɛemriwt. Akka, ččiɣ tibexsisin, ur ttqecreɣ ara. Aywa. D asebleɛ kan, aḥuddu fell-awen. Yeɛni, amek ara kecmeɣ ar tferka-agi-nwen, ar wennar-agi-nwen, d acu ara srewteɣ deg dinna? Tewwim-d yeɛni ameslay zeddig, zeddig aṭas, aṭas. Dda Ɛli, aḥuddu aḥunu fell-ak. Dda Lḥasan, ayen akka d-tenniḍ, nekkini swiɣ-t, ččiɣ-t. Hada-ya. Tasekkurt timellalin a Lmehdi. Ah, dayen. Tanemmirt-nwen akkit. Ḥaṣun mačči yal ass i ɣ-tettunefk tegnit akka i wakken ad d-nessufeɣ acu yellan deg wulawen-nneɣ, acu yellan deg uqerray-nneɣ. Tanemmirt a Ɛli, tanemmirt a Mehdi i ɣ-d-ifkan tagnit, tanemmirt akk wid i ɣ-d-isellen. Am akken i neqqar, lehdur ɛzizit, ussan wezzilit. Nessaram kan ad d-ilint tegniyin nniḍen. Nekk imi d-testeqsam aql-i da, ad yi-d-tafem gar-awen. Am akken i t-id-nniɣ tuɣ ayen 80 déjà. Ad k-neǧǧ kan abrid ad tɛeddiḍ. Abrid, mi d-testeqsam aql-aɣ da. Tanemmirt a Dda Lḥasan, tanemmirt a Lmehdi. Ula d lferḥ d ameqqran, am akka i d-nniɣ, nemmekti-d akk tiqdimin, temlal tasa d way turew. A wi yufan timliliyin am tigi ad ṭṭuqtent, axaṭer ass-agi aql-aɣ deg yiwet n tegnit, ilaq ad ṭṭuqtent temliliyin deg yidles, am akka d-yenna Dda Lḥasan seg dinna, d asefru i d lsas, imi s tidet di teqbaylit, ma ulac asefru, ma ulac awal, mačči d taqbaylit, taqbaylit din i tella. Akken yebɣu yili umdan yeɣra yessen, xas neffeɣ ɣer tmura tiberraniyin, lameɛna deg isefra-nni iqdimen i nettaf iman-nneɣ, nebɣa neɣ ur nebɣi. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt. Tameqqrant.